Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera saudaraku semua. Bahagia rasanya ketika saya bisa membuat video ini untuk saudaraku semua. Pada video kali ini saya akan menyampaikan bagaimana tata cara proses terapi totok untuk penyembuhan penyakit batuk. Ada 4 poin titik saraf pada telapak kaki kita yang perlu kita lakukan penotokan. Saudaraku bisa lihat pada view saya ini. Poin pertama, di poin pertama ini merupakan salah satu titik penting dalam permasalahan penyakit batuk. Di sini perlu kita lakukan penotokan dengan durasi 4 menit hingga 15 menit. Kita menyesuaikan seberapa parah penyakit batuk yang diderita oleh si pasien. Berikutnya beralih pada poin titik saraf kedua. Poin titik saraf kedua pun ini juga merupakan poin paling penting dalam hal permasalahan batuk. Di sini kita perlu melakukan penotokan minimal 5 menit dan maksimal 15 menit. Sama ya, menyesuaikan dengan kondisi seberapa parah penyakit yang diderita oleh si pasien. Berikutnya poin ketiga. Nah, poin ketiga ini sebenarnya adalah titik saraf bagian tenggorokan atau saluran pernapasan. Di sini kita cukup melakukan penotokan dengan durasi 3 menit. Selanjutnya beralih pada poin 1, yaitu titik saraf primer. Ini titik wajib ya bagi seluruh pasien. Titik ini perlu kita lakukan penotokan. Di sini kita cukup melakukan penotokan dengan durasi 1 menit. Setelah selesai pada saraf telapak kaki kiri, kita beralih pada saraf telapak kaki sebelah kanan, di mana di telapak kaki sebelah kanan itu poin-poinnya sama dan durasinya itu juga sama sebagaimana kita lakukan pada titik saraf telapak kaki sebelah kiri. Agar saudaraku bisa lebih memahami dalam hal mempraktekkan penotokan ini, maka mari kita lihat bersama-sama proses penotokan pasien yang mengalami penyakit batuk pada video saya berikutnya. Berikut titik-titik yang harus kita lakukan penotokan untuk pasien batuk. Titik pertama yaitu lurus di bawah jari manis kaki, pas di tengah sini ya. Ini titik pertama.
Di sini kita lakukan penotokan 4 menit ya. Cara notoknya bisa menggunakan ujung jari telunjuk, juga bisa menggunakan ujung jari ibu jari seperti ini. Ingat ya posisinya ya, lurus dengan jari manis pas di tengah lingkaran ini ya. Nih. Titik kedua itu lurus di bawah ibu jari kaki, agak menyamping ke sebelah dalam sini. Di sini kita lakukan penotokan 4 menit ya, karena di sini termasuk urat yang besar. Jadi untuk penotokannya saya anjurkan menggunakan ujung ibu jari seperti ini. Terus kita lanjutkan di titik nomor 3, yaitu posisinya pas di pergelangan ya, ibu jari agak menyamping ke samping dalam di sini. Nih ya. Dan di sini untuk penotokannya saya anjurkan juga menggunakan ibu jari telunjuk seperti ini. Di sini kita perlu lakukan penotokan lebih lama dibanding titik yang lain, yaitu minimal 5 menit ya, minimal 5 menit. Dan setelah ini baru kita pindah ke titik primer. Sini sama, untuk penotokannya bisa menggunakan ujung jari telunjuk atau dengan menggunakan ujung jari ibu jari. Dan durasinya, lama penotokannya di sini cukup 1 menit saja. Setelah titik saraf kaki kiri sudah selesai, maka pada titik saraf di telapak kaki sebelah kanan pun juga kita lakukan penotokan dengan titik yang sama dan durasi yang sama dengan titik saraf telapak kaki sebelah kiri. Untuk titik pertama pada telapak kaki kanan, yaitu pas ya di sini di bawah jari manis dan posisinya di tengah nih, lingkaran nih. Di sini kita bisa lakukan penotokan dengan menggunakan ujung jari telunjuk atau dengan menggunakan ujung jari ibu jari. Durasi penotokan 4 menit. Terus untuk titik kedua, yaitu posisinya pas di bawah ibu jari kaki, agak menyamping ke dalam sini. Sini gunakan ujung ibu jari telunjuk ya untuk melakukan penotokan, karena di sini tergolong urat yang besar. Jadi seperti ini cara notoknya. Ini durasi 3-4 menit juga. Titik nomor 3 adalah di pergelangan ibu jari agak samping ke dalam. Jadi di sini posisinya.
Nah, ini penotokannya agak lama ya, dengan durasi yang lebih lama, minimal 5 menit di sini. Dan titik terakhir yaitu titik primer. Di sini kita akan penotokan, bisa menggunakan dengan ujung ibu jari gini. Untuk durasinya cukup 1 menit saja. Oke, jadi itu titik-titik yang perlu kita lakukan penotokan pada pasien yang mengidap penyakit batuk, dan lakukan terapi ini sehari sekali, minimal 4 kali terapi. Demikian ya, saya rasa cukup dan mudah-mudahan bisa dipahami.